Wadidaw, lihat teman-teman, di sini banyak benda-benda berlumpur. Wih, sangat kotor teman. Wih, sangat tebal lumpurnya teman. Wih, ayo teman, kita bersihkan benda-benda berlumpur ini. Ini dia teman-teman, air bersihnya sudah kita bawa. Ayo kita mulai membersihkan. Apa nih teman? Wih, bertanduk. Hewan apa nih teman? Wih, sangat kotor berlumpur. Wadidaw wadidaw, ternyata sapi. Sapi moh, sapi lucu. Wih, apa nih teman? Mobil sepertinya. Mobil apa? Kita cuci dulu. Wadidaw wadidaw, ternyata mobil damkar. Mobil pemadam kebakaran. Next kita lanjutkan teman. Widih, mobil apa nih teman? Wadidaw wadidaw, ternyata truk molen. Widih, sangat keren. Apa nih teman? Gokil sekali. Mobil balap sepertinya. Wow, betul sekali teman. Ini adalah mobil balap warna hijau. Widih, senjata sepertinya. Wish, keren sekali teman. Wadidaw wadidaw, ternyata senjata AK-47. Keren. Wih, mantul. Widih, apa nih teman? Truk sepertinya. Ayo kita cuci dulu. Wih, airnya sampai hijau begitu teman. Wadidaw wadidaw, ternyata truk kontainer. Apa nih teman? Kecil-kecil, unik sekali. Wow, ternyata forklift. Keren. Widih, pesawat sepertinya. Wow, betul sekali, pesawat helikopter. Ayo kita kumpulkan. Widih, truk sepertinya. Truk apa nih teman? Kita cuci dulu biar ketahuan. Wadidaw wadidaw, ternyata truk tangki. Truk Pertamina. Ada mainan karakter teman. Siapa ini? Ayo kita cuci. Wadidaw wadidaw, ternyata Kapten Amerika. Ih, sangat keren teman. Apa nih? Motor sepertinya. Kita cuci dulu teman biar ketahuan. Wadidaw wadidaw, ternyata motor cross. Motornya Mang Abo. Keren. Widih, tinggal satu lagi nih teman. Pesawat sepertinya. Kita cuci. Wadidaw wadidaw, betul sekali. Ini adalah pesawat jet tempur. Ayo kita kumpulkan. Ini dia teman-teman, benda-benda berlumpur sudah kita bersihkan. Widih, sangat keren-keren teman. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa untuk subscribe, like, and comment. Bye-bye.